إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou get li an premie, ser frer, nou reflesi lor noumem. Fode nou resanti enn kiksoz avek noumem pou nou kapav konekte li avek enn lot. Si mo pa resanti nanye, kouma mo pou konekte li? Fodre la, nou pe asize, nou pe ekoute, mo resanti vreman alinteryer mo ena enn kiksoz ki apel enn leker. Mo bizin resanti sa. Parski sa leker la mem ki pou ena tou sa bann aksion la, zot plas la. Zot tou pou rant ladan mem la. Sa leker la mem ki pou diferansie bann aksion ki mo fer. Ena lagaranti ki nou leker pas avan nou, nou lintelizans, nou lespri. Nou leker, li boukou pli inportan ki nou lintelizans, ki nou lespri. Me selman pou nou koumanse, nou poz enn kestion. Ki vedir enn bonn aksion? Pa reponn ou. Esey pans enn kout, ki vedir enn bonn aksion? Deziem kestion, kifer ou fer bon aksion? Kone, letan ou gagn sa premie kestion la, ki vedir enn bonn aksion? Ou pou dir mwa namaz, lir Koran, sadaka. Sa se bann bonn aksion ki'nn fini prekonize. Deziem, fodre mo konpran kifer mo fer bonn aksion pou mo kapav determinn premie la. Nou explik li. Kone kifer nou fer bonn aksion? Parski nou tou ki la la, tou sa ki pe ekoute la, ena enn zour ki nou pou debout devan Allah, tou sa ki nou'nn fer depi nou finn atenn laz piberte, ziska sa dernie lesouf ki nou soufle la la, pou remet tou devan nou. Pou mete swa bon aksion, swa move aksion sa. Tou san exsepsion. Sa plas la, sa moman la, se enn parmi trwa plas ki personn pa pou rekonet personn. Kan Aisha radiyallahu anha ti demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasulallah, eski zour Qiyama nou pou rekonet enn a lot?" Li dir li, "Wi, o Aisha, exsepte trwa plas. Enn, kan pou kriye nou pou donn nou nou liv, swa dan lame drwat, swa dan lame gos. Deziem, kan pou debout devan balans, pou pez nou bann aksion. E trwaziem, kan nou ena pou pas lor Sirat, lanfer anba, Jannah devan." Trwa plas. Personn pa pou rekonet personn. Sitan traka la for, nou pa resi kone sa dan nou drwat, dan nou gos. Nou vinn avek deziem la. Nou fer bonn aksion kifer? Parski pou ena enn zour kot pou met tou nou bann aksion devan nou, pou pez li. Sa zour la, ser frer, samem ki touletan nou abitie tande dir nou, kapav lakoz enn bonn aksion, kapav lakoz enn bonn, li exist sa. Lakoz enn sel subhanallah, dimoun la inn perdi letan, pa'nn dir sa lor later, so bann move aksion pez pli lour. Lakoz enn sel. Parfwa, li pa bizin gran kiksoz pou ki pese la vinn pli lour ki bonn aksion la. Donk, sa se larezon kifer dir nou fer bonn aksion. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pa souzestim okenn bonn aksion. Ou pe sorti, ou trouv robine ouver la, ferm li ou. Ferm li. Sa apre ena lot pou ferm li, pa fer sa, ferm li ou. Ou'nn gagn lokazion fer bonn aksion, fer li. Parski nou pa kone ki pwa sa pou fer dan balans. Demin, nou ena tandans, kan nou fer enn bonn aksion, ayo, bann la osi fer sa. Pa get bann la, twa. Fer twa osi. Ou trouv konbien dimoun pe donn bann pov manze, ou aret done? Be ou pa gagn nanye. Done ou osi. Parski kan li pe done, li pe gagne li. Ou pa gagn nanye lerla mwa. Mem li done, mwa osi mo anvi done. Parski mo pa kone ki pwa sa pou fer lor mo balans. Sa aksion la, aster, kouma apel li bon? Pa lakoz tou dimoun pe fer li. Apel li bon pou de rezon. Enn, si mo'nn fer li vreman lakoz Allah, ek deziem, si mo'nn fer li kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Samem tou, frer. Samem tou. Vedir kan mo get sa de kondision la, ki fer apel li bon, fodre mo'nn fer sa lakoz Allah. Donk, de la mo al konpran ki zame mo pou kone eski mo bonn aksion finn et aksepte oubien non, parski sa zis Allah ki pou kone kantite mo'nn fer lakoz li. Ek deziem, mo fer li kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Sa ki apel bonn aksion. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Koran, "Alladhina ya'maluna as-salihat. Innalladhina amilus salihat." Sa bann ayat ki dir nou, bann ki fer bann bonn aksion. Bonn aksion, se pa namaz, roza, zakat. Sa inn fini determine sa. Selman kan to pou fer sa, kan to pou fer sa, ena enn kondision ki vinn lor mwa aster. Fodre mo fer sa sinserman zis pou Allah. Ek deziem, fodre mo fer li kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Donk, premie ki avek nou pou azordi, se sa premie kiksoz la, se sa ki nou dir, ser frer, pou fer enn kiksoz lakoz Allah. Samem ki nou dir et sinser. Kouma fer sa? Ki bann obstak ki vini, ki anpes mwa et sinser anver Allah? Nou koumans par deziem parti la. Kone kan ou fer enn aksion, ou enn insan, nou enn insan nou. Nou atann gagn enn ti appraisal, to'nn bien fer. Nou atann sa. Insan sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ekout enn so bann konpagnon lir Koran. Letan fini, li vinn avek li, dir li, sertennman to'nn gagn enn de bann kado de Daoud alayhi salam. Si to ti ena enn zoli lavwa. Li dir, "Ya Rasoulallah, si mo ti kone ou pe ekout mwa, mo ti pou dir li pli zoli ankor. Ya Rasoulallah, si mo kone ou ti pe ekout mwa, mo ti pou dir li pli zoli ankor." Donk sa montre nou, li kapav inn fer li, e li fer li pli bien kan li kone kisa ki pe ekout li. Ou trouv insan? Li kontan sa. Me selman alor, ena enn kiksoz de baz. Se kwa? Se ki Shaitan zwe avek nou pou fer nou gagn sa appraisal la depi insan kouma nou. Sa ki nou bizin pa fer la, aster. Nou bizin travay noumem alinteryer, pa les sa malad la rant dan nou. Kan mo'nn bien fer, mo atann to vinn dir mwa mo'nn bien fer. Sorry. Mo'nn bien fer, mo'nn bien fer, mo'nn mal fer, mo'nn mal fer, me sa mo'nn fer lakoz Allah. Fodre nou resi tir sa dan nou. Tir tou negativite. Ki li swa nou namaz, ki li swa nou roza, ki li swa ninport ki bonn aksion ki nou fer. Nou pa fer li lakoz zis pou enn dimoun, oubien lakoz pou enn group, pou personn. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Sertennman roza pou mwa, sertennman roza pou mwa"? Nou pe asize la, nou sir zot tou roza la? Eski kan kikenn gard roza, ena enn kiksoz ki vini, enn remark lor so figir, lor so ledo? Li fer lakoz Allah la, li. Kifer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, meyer namaz apre sink obligatwar, se sa ki nou fer dan lanwit. Kisa ki trouv nou leve? Kisa ki trouv nou leve? Ena parmi bann tabiin dir nou, parey kouma nou kasiet nou pese, kasiet nou bann bonn aksion, pa les dimoun kone ki nou fer. Kisa parmi nou ti kontan dimoun konn so pese? Nou koupe transe pou nou kasiet nou pese, wi, non? Kasiet nou bonn aksion osi parey, frer. Pa les dimoun kone ki nou fer kom bonn aksion. Anlev tou sa bann kiksoz ki kapav zwe dan mo leker pou fer mo leker gagn trankilite kan mo fer enn bonn aksion. Anlev sa. Mazine oumem, sakenn pou konn pou li la. Ki kiksoz ki pous mwa pou fer sa? Mo leker gagn trankilite kan mo fer enn bonn aksion, kan ariv kwa? Kan dimoun gete, kan dimoun koze, kan dimoun flate, tir tou sa la. Ranplas li par ki ete. Ranplas li zis pou fer Allah plezir. Pou dir li fasil sa, pou tande li fasil sa, met li an pratik. Met li an pratik. Kouma mo sorti, enn kikenn dir, "E, bien dir sa." Ki ou pe krwar fasil ekout enn koze koumsa la? Nou pe riye. Nou ki kone dan ki nou pase kan dimoun dir sa. Parski mo pa'nn fer sa pou to vinn dir mwa mo'nn bien dir. Pena bien dir, move dir la. Nou zis ena pou rapel. Me Seytan la pou fer so travay, wi, non. Si sa moman la, mo les mwa anporte, wi, ki, fini. Mo'nn koz dan vid pou 15 minit. Mo pa gagn nanye. Tir tou sa negativite la, mazinn zis ena enn sel ki kapav rekonpans nou, frer. Leres zis kapav koze. Sa ki kapav rekonpans nou la, se zis Allah. Dimoun li zis kapav koze, li'nn bien fer, mo pou dir dimoun ou'nn bien fer, mo pou dir dimoun vinn get ou mem. Sa zot kapav fer. Zot kapav rekonpans ou. Dimoun zame pou kapav rekonpans nou li. Deziem, insan, dimoun, dimoun. Ou kapav fer 1000 bon, enn sel erer ou fer, li bliye sa 1000 bon la, wi, non? Sa insan sa. Allah subhanahu wa ta'ala, ou kapav fer 1000 erer, ou fer enn sel bon ladan, li kapav efas sa 1000 erer la, wi, non? Kouma ou kapav fer lakoz insan? Insan, ou kapav fer 1000 bon, li gete toulezour, li mem dir ou bon. Enn sel erer ou fer, li bliye sa 1000 ki li mem ti pe koze la. Allah, ou kapav fer 1000 erer, ou fer enn sel bon, li efas sa 1000 erer la. Me kifer nou les nou anporte? Kifer? Kan nou kone nou rekonpans se zis depi Allah. Deziem, mem si ena mankman, Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte li. Ek trwaziem, ser frer, sa li vinn dan tou kiksoz, dan tou aksion. Zame bliye li. Insan, zame ou pou kapav satisfe li. Pa bliye sa. Me Allah, enn sinp aksion kapav satisfe li. Insan, zame ou pou kapav satisfe li. Kifer? Si avek so Kreater li pa satisfe, li pou satisfe avek ou, insan? Me Allah, enn sinp aksion, li kapav satisfe li. Kouma nou kone? Nou terminn lor sa lexanp la pou demin nou kontigne, inshallah. Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sertennman miswak, miswak, datwann, li pirifie labous e li amenn satisfaksion Allah. Tann sa hadis la. Ser frer, demin ou pe desann, sipa lari, depi ninport ki plas, ou pas kot enn magazin, ou trouv pe vann miswak. 10 roupi, 10 roupi enn miswak. Ou pa abitie servi ou, me selman ou kalkile, oh, 10 roupi ki mo kapav gagne la. Pa miswak ou gagne la. Ou gagn satisfaksion? Oh, 10 roupi, frer. Ti aksion sinp. Ou net aste li, ou pas de kout dan ou labous, kifer? Ou fini bros ledan ou. Me selman zis pou Allah satisfe avek mwa. Ou gagn enn aksion sinp? Ou gagn satisfaksion Allah, wi, non? Kan tandi ki insan, kantite ou bizin fer, ziska lafin, li pou resi dir, pa mal selman. Trwa rezon. Koumans anlev sa dan nou pou gagn rekonpans oubien satisfaksion de nou bonn aksion depi insan, dimoun kouma nou. Atann li zis depi Allah. Seki nou rekonpans, li vinn zis depi Allah. Seki satisfaksion insan, zame ou pou atenn satisfaksion Allah, wi. Ek trwaziem, insan, ou kapav fer komie bon, enn sel erer, li bliye tou bon. Me Allah, ou kapav fer komie erer, enn sel bon, li kapav efas tou ou erer. Viv avek sa pou azordi, ser frer. Tou bann aksion ki ou fer, bliye dimoun aster. O Allah, mo fer akoz twa. O Allah, mo anvi to satisfe avek mwa zordi. O Allah, mo anvi to rekonpans azordi. Koz avek oumem. Koz avek oumem. Met li an pratik lor tou. Azan pe done. O Allah, mo pe al namaz akoz twa. O Allah, mo pe al fer sa akoz twa. O Allah, mo anvi to satisfe avek mwa. Ou pou koumans bliye alantour de ou ki ena, e sa pou vinn enn mwayin pou ou ogmant bann bonn aksion. E inshallah, demin nou kontigne. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.